Namo Buddhaya, MBBS Malsuri Facebook page toppettun otaliye sadhubad loge hojpana. Amar ei hiyongo matto habana haron olode, hiyongot je desna hol ar hiyongot je matto age, area age, sibe lo amar ek level oye. Jor buyer dile goda biji uro oye. Senotte ekka down guribatte, ei edokke step banibatte, mane di step ba tin step pelebatte madigan haba dujje senotte. Ei senot olode dolo degebo, te mane sokkene hiyongo dogo debo. Iye mane step, step banene mane Changma hoda hoide ai. Ek di hoide ba tin hoide banene bani mane guribatte. Iye, sodaban dayok dayika. Tara mane madi habana etto usai. Te ami Ser Colony bagojje, Baidobosora Colony, Alambag Colony, Bazar Colony, Malsuri Bidiradom Colony. Iye Baidobosora hulle uniyo jibono no ecche manuj oi, ecche jaga madi happonde eye so. Eye tara ekkore tara bakko pure pura ecche, mane Trisoron somotto paccho Ponchomsi Ridi Somdolo nolene tara punno bagidar oyon. Te iyan olode ek babotte mane ek prokar usahiyo jage, aro ek prokar olode mane kayik porishrom, mane hiyeloi dan gora oi. Te tara ekto goromot tara hosto bitto guri gurai te bondona guri, bondona guri gurai mane Ponchomsi loi loi tara dugoa jene pani no pore para tara ekkore punno kamona, mongol kamona sadhubad dinei tara ham gocchonde. Senot olode jemen ei hamani denede hoito jara ei hobor no pan, tareyo hobor padok, hitte ei jagan habana bebare. Hitte amar hiyong olode jibe mane jara gocchon, tara olode sedokkani mane idea nei. Te jar phole olode mane hi hobo, planning sara gocchon ai, sen olode mane ikkuno hamani modify gora pore, mane babi babi hamani gora pore. Te ikkuno te mane jara dayok dayika, sodaban dayok dayika, tarayo mane ekkana hi hobo porishrom odon. Te porishrom oleyo je tara ekkan dano chetona, tar pore kayik porishromo mane tara gotton, senotte tarayo ektal sadhubad. Tumi je jittun dekko ei video bo, ei page-o tumi follow goccho, tar pore share goccho, jene ei denede manje aro mane ei sroddha barodok, mane punno kamona gorongor iyen bekkunor idu otaliya sadhubad.